Bwa e tangiriia aomata te Atua n te aro are e anga natina te rikitemanna iai, bwa e aonga n aki mate ane onimakinna, ma e na reke irouna te maiu ae akea tokina. Bwa e aki kanakomaia natina te Atua nako aon te aba, bwa e na kabuakakaaki te aba irouna, ma e na kamaiuaki te aba irouna. Ni boong aikai e raka i aon teuana te birion ake a iriira Iesu Kristo. Euangkerio ake aua a kaota moan reken te maiu ni Kristian, ao a kakoauaki naba iai taekan bwaai ake a karaoaki. Aei bon te karaki are e karekeaki man ana Euangkerio Ruka. I koro aei nakoimi Teobiro, ao ni kaoti baike a tia ni kakoauaki buakora, bwa ko aonga n atai ao ni kakoauai baike a riai ni kakoauaki. Ao n te bong are e bera iai Kaitara Aukitito i Rom, n ana tai n tautaeka Eroti te kakannato ae uean Iuta, te Atua e kanakoa ana anera ae Kabiriera nakon te kaawa ae Natareta, bwa e na kawara te kibono ae arana Maria. Ao e taku te anera ae Kabiriera: Tai maaku Maria, bwa e tangiriko te Uea, ao ane ko na bungia te nati te mwaane, ao ko na aranna bwa Iesu. Ao e kaeka Maria ni kangai: E na kanga ni karaoaki aei ngkai akea buu? Ane e na nabuniko mwaakan te Tamnei ae Raoiroi, ao mwaakan te Atua ibukin aei, bwa e na kakoauaki iai ae Natin Teuare Moan te Rietata. Ao imwin arei ao Maria e kawara Eritabeta are ai tarina n te kaawa ae kaawan Iuta teuana, are e bikoukou n te aro naba ae kamimi. Ao ngke e roko Maria, ao e taku Eritabeta: Maria, ko na mauri. Bon te aine ae ko kakabwaia ngkoe i buakoia aine, ao e na kabwaia naba te tei ane i birotom. Bwa n te tai are I ongo iai am kamauri, ao te tei are i nanon birotou e wewerake ni kimwareirei. Ao e taku Maria: E na bua te Uea tamneu, ao kimwareirei nanou iroun te Uea au tia Kamaiu. Bwa imwin ngkai ao N na bane roronnako n atongai bwaia kabwaia. Ao e katanoataki te koroara mairoun te embera n Rom bwa a na bane aomata ni koroara nakon abaia. Bon aei te moan koroara are karaoaki i Kariraia ao Iuta. Ao Maria e nako Betereem i Iuta ni kaea te koroara arei ma Ioteba are ana kainrou. Ao ngke a roko n te tabo arei, ao akea te nne ibukiia i Betereem. Ti ae mwawa bon nneia maanin n amwarake. Ao a mena n te aba arei taani kawakin tiibu aika a mena n te tawaana bwa a tantaniia aia tiibu n te bong. Ao e tei ana anera te Uea i rarikiia, ao e otanako rarikiia ni mimitongin te Atua. N te bong aei n ana kaawa Tawita, e a tia ni bungiaki ami tia Kamaiu, ae te Kristo. Ao a kawaekoaia taani kawakin tiibu nakon nora te tei ae bungiaki n nneia maanin amwarake. Bon taani kawakin tiibu aikai moan aomata ake a kabuta te euangkerio ibukin te tia Kamaiu ma bungiakina. Teuana te wiki imwina, ao a uota Iesu nakon te tembora, Ioteba ma Maria, bwa a na katabua nakon te Uea. Ao iai te aomata ae itiaki ae memena n te tembora, ae berita te Atua nakoina bwa e na aki mate ni karokoa ae nora te Kristo, arana bon Timeon. Ngke e nora te tia Kamaiu Timeon, ao e taku: Te Atua, kanakoa am toro ma te rau ngkai, n ai aron am taeka. Bwa e a tia matau n nora am kamaiu. E rineaki te tei aei iroun te Atua. Kam na boni kakabwaiaaki. Ao ngke e a tia tabeia are kakawaki i Ierutarem, ao a kitanna n okira Natareta. Ao ngke e koro 12 ana ririki Iesu, ao Ioteba ma Maria a kairia nako Ierutarem, nakon te toa ae te Riao. Ao ngke a roko ni mwengaia, ao a taku bwa bon raoia Iesu n oki. Ma ngaia e tiku imwiia. Tenibong imwina ao a tibwa kunea n te tembora, n tekateka i buakoia mataniwi ao unimwaane. A bon rangi ni mimi irouna n ana atatai ma ana kaeka. Ao ngke a nako, ao e kaeka tinana ni kangai, Natira, e aera ngkai ko karaoa aei nakoira? Noria, tamam ao ngai ti a bon rangi ni kua ao n raraoma iroum. Ao e kaeka Iesu ni kangai, E aera ngkai kam kukukurai? Kam aki ataia ae N na karaoa ana mwakuri Tamau? Ao e a iri ma ngaia nako Natareta, ao e rikirake n rabakau man ikawai, ao n akoaki iroun te Atua ma aomata. Ao n ana ka-18 n ririki te uea are Taibiria, Bonti Birato are te kowana ngaia i Iuta, ao Erote are taua taekan Kariraia, ma Anania ao Kaiaba ake mataniwiia ibonga, e roko ana taeka te Atua iroun Ioane n te rereua, ao n taabo nako i rarikin Ioretan, bwa e na kabwarabwara te bwabetito ma te rairannano nakoni kabwaraan bure. Rairaki man ami bure ao bwabetito, bwa e aonga te Atua ni kabwarai ami bure. N ai aron are e koreaki iroun te burabeti are Itaia ni kangai, Bwa naan temanna ae takarua n te rereua, katauraoa te kawai ibukin te Uea ao kaeti kawaina nako. Ane a na bane marua ni kaanaki, ao tabuki ma maunga a na karinanoaki. Kawai ake a koaua a na kaetaki, ao ake a tabukibuki a na boraoi. Ao a na bane aomata nako n nora ana kamaiu te Atua. Tera te bwai ae riai bwa ti na karaoia? Ami aika bon iai n eta. Tera ae ko tangiria bwa ti na karaoia? Tuangira, tuangira te kawai ae ti na riai n rairaki nako iai. Ane iai uoua kunikaina. Ao e na angan ane akea. Ao ane iai kanana, ao e na tibwaia nako. Te tia reirei, bon taani kawakinimwane ngaira. Tera ae riai bwa ti na karaoia? Tai anaeraka nakon are kam a tia n tuangaki. Ao ngaira, tera ae ti riai ni karaoi? Tai babakenikawai nakon te aomata. Tai bukibuki. Ao kam na kataua boon ami mwakuri. Tuangira, bon te Kristo ngkoe? I boni bwabetitoingkami n te ran, ma e a kaan roko temanna ae kakannatoriki nakoiu, ae I aki riai bwa N na kabwara kabaean ana kau. E na bwabetitoingkami n te Tamnei ae Raoiroi ma te ai, ao man ikoti uaan ana wita nakon ana tabo n wita, ao ni kabuoki n te ai ake a bubuaka. Ao e rua te tamnei ae raoiroi i aona ni katotongan te taobe. Ao e roko te bwanaa mai karawa ni kangai, Bon natiu ae tangiraki teuaei, I kakatonga irouna. A boni koro 10 ana ririki Iesu ngke e moana ana mwakuri. Ao e oki mai Ioretan n on te Tamnei ae Raoiroi, ao e kairaki iroun te riaboro n te rereua 40 te bong ni kaririaki. Ao e aki mamatam ni boong akekei. Ao e kaoti nakoina te riaboro n rabwatan te naeta, ao e taku, Ngkana e koaua bwa Natin te Atua ngkoe, ao tuua bwa a na riki ni berena atibu aikai. E koreaki ae kangai, E aki ti maiu te aomata n te berena, ma e maiu naba n ana taeka te Atua. Ao e a manga kairia te riaboro nako taubukin te maunga, ao e kaoti nakoina kaubwain te aonnaba. N na anganiko tauan taekan kaubwai aikai ni bane ma tamaroai, bwa I anganaki aei ao Nei kan anganna, ao I anganna. Bon am bwai ni bane baikai ngkana ko taromauri iai. E koreaki ae kangai, Ko na taromauria te Uea ae Atuam, ao ko na toro irouna n ti ngaia. Ao e a manga kairia te riaboro nako taberan te tembora are i Ierutarem. Ngkana bon Natin te Atua ngkoe, ao ewe nako mai ikai, bwa e koreaki ae kangai, E na tuangiia ana anera bwa a na kawakiniko, ao a na tabekiko ni baiia bwa e kawa n toki waem te atibu. E taku te Baibara, Ko na tai kata te Uea ae Atuam. Ao e roko i Natareta are e kaikawaki iai. Mauri. Mauri. Ao e nako n te tembora n tain te tataro. Ao e wareka te Baibara ae na boki te burabeti are Itaia. E mena Tamnein Iehova i aou, bwa e rineai bwa N na tataekina te euangkerio nakoia akana aki kaubwai. E kanakomaiai bwa N na tuangia taenikai te kanakoaki, ao akana mataki te manga noraba. Ao bwa N na kanakoia akana uruaki nanoia man tua ririkin akaon te aba iroun Iehova. E a kakoroaki ana taeka te Baibara n te bong aei, n aron are kam a tia n ongo. A koro bukin taeka? Ao kai ti te Metia ae kona ni kakoro ibukini baikanne? Ao kam na bon atonga nakoiu te taetae ni kaikonaki aei. Ti a katoki aoraki kamaiuko, Ane ti ongo bwa e karaoaki i Kaberenaum, ao ko na karaoia naba ikai i abam. E koaua ae I tuangkami bwa akea te burabeti ae moan ekiraoi i oin abana. Ao ngke e kaotia Iesu bwa ngaia are kabiraki iroun te Atua, ao ni kanakoaki bwa e na kamaiuia ana aomata ake I-Iutaia, a bon aki kakoaua. Ma a un irouna ao a iangoa tiringana. Ma e ribuakoia aomata ao e teuanako kawaina. Ao e roko i Kaberenaun ae kaawan Kariraia. Ao ni boong aikai e tauaki taekaia aomata n te tautaeka n Rom. Aomata n te tai aei a boni kariaria rokon aia Metia bwa ngaia are e na kainaomataia. Ke e mena te rau i aom? Ao iroum naba te Uea. I kona n toka n am booti, Betero? Ao tera burena? E nangi nako. Taetae nakoira, taetae nakoira. Taetae nakoira. Iai uoman mwaane ake a nako n te tembora n tataro iai. Temanna te tia ikekoti ana mwane te Uea, ao temanna bon te Baritaio. E tei te Baritaio n tataro ni kangai: Te Atua, I katituaraoiko bwa tiaki aroia aomata ngai aika taani kabuakaka, taani babakanikawai, ao taani wene ni bure, n ai aroia aomata tabeman. I karabwako naba ngkai tiaki te tia ikekoti ana mwane te Uea ngai. I aki matam uatai n te wiki, ao I boni kakaonimaki naba n anganga au kabuia ni bwai. Ma teuare te tia ikekoti ana mwane te Uea e tei mai kiraroa, ao e baraki atuna, ao e orea bwanibwanina, ao e taku: Te Atua, ko na nanoangai bwa te tia bure ngai. I tuangkami bwa e ruo teuaei nakon ana auti ni karaoiroaki riki nakon are temanna. Bwa ane karietata ao e na karinanoaki, ao ane karinanoa ao e na karietataki. Kararoa teutana riki ami booti nakon te tabo are nano, ao kabwaka ami karau n iai bwa ane kam na kona. Te Uea, ti a tia ni karau ngke e bong ni kangaina, ao akea konara. Man am taeka ao N na kabwaka te karau. Iakoba, Ioane. Iakobo, Ioane, nako mai ma ami booti ao kawaekoa ingkami ibukira. E bati n tau anne. Kararoako ma ngai te Uea, bwa te aomata ae te tia bure ngai. Ko na tai maaku bwa imwin aei ao ko na akawaia aomata. Ko aki ataiko bwa te aekaki n tamnei tera ngkoe, bwa e aki roko Natin te aomata bwa e na kamaunei maiuia aomata, ma e roko bwa e na kamaiuia. E na rikirake n ana kantaninga i aon Babiron, ao e na aro rabaina n tukiia akana a kan ekia nako. Ngai, ae boni ngai, I a tia n taekinna, ni weteia, ao mani kairiia bwa e na rikirake i aoni kawaina. Ane e kamatata aei buakoia, e bon tangiria te Uea. E a roko. Ao aio, noria. Iesu, I a bon butiko bwa ko na kamaiua ana tiu te aine ae bon ti natiu. Te aoka, nanoangai, e bon tibwa 12 ana ririki ni maiu, ao e a kani mate. Te aoka, mairei. Iaro, e nanokawaki. Iesu! E a tia ni mate natim. Tai katabea te tia reirei. Ko na tai maaku, ti onimaki, ao N na marurung natim. Tai tang. E aki mate bwa e matu. Te ataei. Teirake. Angan teutana te amwarake. I tuangkami bwa kam na aki kaongoa temanna te bwai riki. Ao imwin arei, ao e a manga kaitibo ma te tia ikoikoti ana mwane te Uea, ae arana Mataio. E tekateka n ana mataroa te Uea n ana imwane n aron ae kakaraoia. Mai irai. Ao e waerakea te tabuki Iesu ni kabane te tairiki arei n tataro iai nakon te Atua. Ao ngke e ngaina, ao e kamauria waaki 12 are e arania bwa abotoro. E rineia bwa raona ao a na reirei. Timoni Betero, ao Anterea are tarina, Iakobo, ao Ioane, Biribo, ao Bwatoremaio, Mataio, ao Toma, Iakobo are natin Arebwaio, ao Timon are aranaki bwa Terote, ao Iuta are tarin Iakobo, ao Iuta Itakariota are e riki bwa te tia kamwanea. Kam a kabwaia ngkami akana kam aki kaubwai ngkai, bwa ami bwai uean te Atua. Kam a kabwaia ngkami akana kam baki ngkai, bwa ane kam nang ae. Kam a kabwaia ngkami akana kam tang ngkai, bwa ane kam nang arengare. Kam a kabwaia ngkana a riribaingkami aomata, ao ngkana a kaokoroingkami, ao man taetae buakaingkami ibukin arau. Kam na kimwareirei bwa a bati ami bwai i karawa. Bwa a karawa aron naba aei aia bakatibu nakoia burabeti. 16, 17, 18, 19, 20. Ti ngaia aei irou. Tera ae ko anga ti ngaia irou? Ao a na reke kaimi ngkami akana kam kaubwai ngkai, bwa kam a tia n anganaki kabebetean nanomi. E koaua e aki kani kaubwai. Tao e a kani mino. Ao ane a na reke kaimi ngkami akana kam ngarangara ngkai, bwa ane kam na tang. A na reke kaimi ngkana a bane ni kamoamoaingkami aomata, bwa a karaoa aron aei aia bakatibu nakoia burabeti ni kewe. Ma I tuangkami, ngkami aika kam ongo irou, bwa kam na tangiriia ami kairiribai, ao karaoa ae raoiroi nakoia akana riribaingkami. Kam na taetae ni kakabwaiaia akana kakarereantingkami, ao tataro ibukiia akana kabuakakaingkami. Ane bua tabam teuana, ao manga anganna anne teuana. Ao ane tauan iniram, ao anganna n aki taua nakoina. Ao ane butiko, ao anganna. Anganna ane uoti nako am bwai, ao tai manga anaia. Ane kam tangiria bwa e na karaoaki nakoimi irouia aomata, ao kam na karaoia naba nakoia. Ao ngkana kam ti tangiriia akana tangiringkami, ao e aera bwa kam na karaoiroaki iai? Bwa a kakaraoa naba aron aei akana buakaka, ao a tangiriia akana tangiriia. Ao ngkana kam karaoa ae raoiroi nakoia akana karaoa ae raoiroi nakoimi, ao e aera bwa kam na karaoiroaki iai? A karaoa aron naba aei aomata aika buakaka. E kanga n ring neierei? E kanga taetae ma neierei? E boni karaoa anne. Bon te kamama. Tiaki. Tangiriia ami kairiribai, ao kakaraoa ae raoiroi nakoia, man angangabwai n aki kantaninga boon mwiia. Ao n te aro anne ao e na reke kanoangami ae abwabwaki, ao kam na riki bwa natin teuare moan te rietata. Bwa e tangiriia akana buakaka ao aika raoiroi naba. Bwaina te nanoanga n ai aron Tamami ae ang nanoanga naba. Tai motikitaeka bwa a aonga n aki motikaki taekami. Tai kabuakaka bwa kam aonga n aki kabuakakaki. Kabwarai bure bwa a aonga ni kabwaraki ami bure. Anga, ao ko na manga anganaki, bwa te baire are ko baire iai ao e na boni manga baireaki nakoim. E aki kona te mataki ni kaira raona ni mataki, bwa ngkana e karaoa anne ao ane e na uaia ni bwaka n te mwanono. E aera ngkai ko tara te anneke ae i nanoni matan tarim, ao ko aki moa tara te oka are i nanoni matam? Kairira te Uea. Ti tangiriko ngkai te Uea. E a kabwaia te biroto are bungiko ma te tina are uariki mairouna. Ma a kabwaia riki akana ongo ana taeka te Atua ao a taua. I kanikina raoi te aomata aei. N am iango tao boni ngaia te Mesia? kakawaki Iesu iroun te Baritaio bwa e na katairiki ma ngaia. Ao e rin Iesu n ana auti, ao e amwarake ma ngaia. Kareingkami ataei, nako matu. Kam aki ongo? Nako. E ti te kan kakiriwe naba ataei aikai. Tera ae karaoia te aine aei ikai? Tera ae karaoia te aine aei? Ngke te burabeti ni koaua te aomata aei, ao e na ata raoi te aine ae ring aei. E na ata ae te aine aei bon te tia bure i nanoni maiuna. I bon ataia bwa antai te aine aio, Timon. Ma N na tuangko te rongorongo teuana. Iai uoman aomata ake a atonga ana mwane te tia tangomwane temanna. Temanna ae tangomwane 150 n tirawa, ao are temanna ae tangomwane 40. Bon akea aia bwainanga, ma ngaia are e kamaunai baia te tia tangomwane. Antai irouia waakekei ae tangiraki riki n am iango? I taku bwa teuare katokaki kabwakaan are e mwaiti riki mairouna. E bon eti am taeka anne. Ko noria te aine aei? I roko n am auti ao ko aki anganai te ran bwa N na teboki kaeo. Ao neiei, N na teboki kaeo n ran i matana. Ao e kaira n iran atuna. Ko aki butimwaeai ma te kaboria. Ao neiei, e kaboria ma waeau. Ngke I moan rin, ao ko aki kabira atuu n te bwa. Ao neiei, e kabira waeau n te bwa ae kakawaki. I tuangko bwa n ana tangira ao a bane ana bure ni kabwaraki. Bwa ane e tangira teutana, ao e kabwara teutana. A kabwaraki am bure ni bane. Kanga e a man reirei teuaei? E kamaiuko am onimaki, nako i nanon te raoi. Ao rimwi e kabutai taiani kaawa ma maeka n reirei ma ni kaota rongorongon Uean te Atua ae Raoiroi, ao a iria waaki 12 ma aine tabemwaang ake a kamaiuaki man aorakiia, ao mairouia tamnei aika buakaka. Maria are aranaki bwa Matarena, Ioana are buun Kuta are ana teuati Erote, ao Tutana. Ma Erote are e rineaki mai Rom bwa e na taua taekan Kareraia, e karina Ioane te tia Bwabetito n te karabuti ibukin kabuakakaan ana mare nakon buun tarina. E kaongoaki Ioane iroun ana reirei temanna bwa e kea a nori. I mataroan Nain ao a mwananga aomata ibukin te mate are e na taunna. Te mwaane ae mate aei bon ti natin te aine temanna ae mate buuna. Ao ngke e nora te aine aei Iesu, ao e nanoangaia. Ao e ringa nnen te mate, ao e taku, Te ataei ni mwaane, I tuangko, teirake. Ao e ti teirake naba, ao e kairia Iesu nakon tinana. Titirakinna ni kangai, Boni ngkoe are e tataekinaki iroun Ioane bwa e na roko, ke ti na kakantaninga riki temanna? Ao ngke e matu Iesu, ao e roko ana reirei Ioane temanna ni kautia. E kanakomaira Ioane te tia Bwabetito bwa ti na titirakiniko bwa boni ngkoe ae ko na roko, ke ti na kantaninga riki temanna? N na akoaki tuanga Ioane te bwai ae kam a tia n nori ao man ongo. Mataki a noraba, ao mwauku a nakonako. Ai kabwaiara ake a aki nanokokoraki irou. E aonga tabekai. Katokai aon angam. I nora Iesu. E otinako temanna te tia ununiki ni kamai ana wita n uniki. Ao ngke e kamae, ao a bwaka tabeua i rarikin te kawai, ao a touaki. Ao a kang manin anang. Ao a bwaka tabeua i aon te riribwa. Ao ngke a rikirake, ao a rai bwa are akea te mwaimwai iai. Ao a bwaka tabeua i buakon akanta. Ao a rikirake akanta ma ngaiia, ao a karibwa. Ao tabeua a bwaka n te tano ae raoiroi, ao a karikua aika 100. Te tia reirei, e aera ngkai ko taetae ni kaikonaki ngkai a mena ikai aomata? Kam bon anganaki tokonan te tai baike a raba ake bwain Uean te Atua. A anganaki aomata te kaikonaki bwa a na taratara ma a na aki noraba, ao a na ongo ma a na aki atatai. Bon aei nanon te kaikonaki. Te kora bon ana taeka te Atua. Te kora are bwaka i rarikin te kawai bon taekai ake a ongo ma e roko te riaboro n anaa are a tia n ongo mai nanoia, bwa a aonga n aki onimaki ma ni kamaiuaki. Ake a bwaka i aon te riribwa bon aomata ake a ongo te rongorongo ma te kukurei, ma akea te wakaa irouia. A bon onimaki n te tai ae ti teutana, bwa ngke e a roko te kataaki ao a kaaki bai naba. Kora ake a bwaka i buakon akanta bon aomata ake a ongo mai bukin te kaubwai ma te kukurei, ao a raraoma iai, ai ngaia are a aikoa rikirake ni maiu raoi. Ao kora aike a bwaka n te tano ae raoiroi bon aomata ake a ongo ana taeka te Atua, ao a tau ni karokoa a karikiua aika a raraoi. Akea ane kaura te taura man rabunna i aan te bwaketi. Ao e aki kakaki naba i aan te kainemene, ma e katokaki i aon nnena, bwa e aonga n noraki otana irouia aomata ake a rin, bwa akea ae raba ae na aki kaotaki. Ma ngaia ae kam na taratarai aron ongomi, bwa ane iai ana bwai ao e na anganaki. Ao ane akea ana bwai ao e na anaaki mairouna. E ngae ngke I taku bwa bon oin ana bwai. Te tia reirei, tinam ma tarim ake a teitei tinaniku bwa a kan noriko. Tinau ao tariu bon ake a ongo ana taeka te Atua ao a kawakin. N te bong teuana e mena n te booti Iesu ma ana reirei, ao e taku nakoia, Ti a nako n iteran te nama are teuana. Ao ngke a tabe ni buti, e a matu Iesu. Te tia reirei! Te tia reirei! Iesu! Ti a kani mate! E a kani nako ara booti, ao ti a tabe n nako. Kamaiura te tia reirei! Ti nang kamaiuaki. E nga ami onimaki? Ao a roko i Kareta, are e mena i tain mainikun Kariraia. Iesu, ae Natin te Atua ae moan te rietata, tera ae ko na karaoia nakoiu? I butiko bwa ko na aki kamaraki. Antai aram? Rekeon. Bwa a bati taimone aika n iai. Te Uea, taiaoka kam na aki kanakoira nako moone, ma kanakoira nakoia beki akekei. Ei! Mai oki! Ei! Mai oki! Ao a nako taimonio mairoun te aomata arei. Mai oki! Nakoia beki. Nako mai ikai! E tia tabunea! Kitanira! Nako man te tabo aei! Kitanira! Nako! Kararoako mai ikai! N na iriko ike ko nako iai. Taiaoka, katauai bwa N na iriko. Ko na nako n okira mweengam, ao ko na taekina ae karaoaki nakoim. Ao e kamawa Iesu ma ana reirei, ao a nako Betaita. Ma aomata aika bati a iririia. Ao ngke a tanimaiao n taai, ao e taku Betero, Te tia reirei, kaokiia aomata aikai nakoni kaawa ma maeka aika kaan, bwa a aonga n reke kanaia ao nneia, bwa te tabo aei bon te rereua. Boni ngkami ae kam na kamwarakeia. Ma ti nimaua te berena uoman te ika iroura. E na neboaki aram te Uea ae Atuara ae Uean bwaai ni kabane, ae ko anganira te amwarake ao te maiu nako aon te aba. Ia, bon te kakai. A taku aomata bwa antai ngai? A taku bwa Ioane te tia Bwabetito. Ao te mwaangina bwa Eria. Ao tabemwaang bwa te burabeti temanna ngkoa ae e a tia ni mate, ao e a manga maiu. Ao ngkami, kam taku bwa antai ngai? Bon te Kristo ngkoe, ae Natin te Atua ae maiu. Kam na aki tuanga temanna te bwai aei. Bwa ane e na kamarakaki Natin te aomata, ao e na ribaaki ma ni kamateaki. Ma imwin tenua te bong, ao e na manga uti. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Antai i buakomi ae kan reirei? N na iriko te tia reirei. Ma kanakoai moa bwa N na nako ni kaboo ma au koraki. E aki tau ibukin uean te Atua te aomata are tatanrikaki i nanon ana tai ni kamaraua tatana. Bwa ane e kan ririmwiu ao e na kakea. N taona nanona, ao ngke e tabetabeka ana kaibangaki n te bong ae koraki, ao ngke e irirai. Bwa ane e kani kawakina maiuna ao e na kabua. Ma ane e kabua maiuna i buku ao e na karekea. Tera kabwaian te aomata ngkana tao e bwaina te aonnaba ni kabane, ma e kabua tamneina iai? Bwa ane e mama irou ao n au taeka, ao e na mama naba Natin te aomata irouna ngkana e nako mai ma mimitongina, ma mimitongin te Tama ao ana anera ake a raoiroi. Of the sky and goes across. E boni koaua ae I tuangkami bwa e na bon iai i buakomi ae na aki mate imwain ae nora uean te Atua. From its hill. Ao e kairiia Betero ma Ioane ao Iakobo Iesu n ararakea te maunga bwa e na tataro iai. Ao ngke e tataro, ao e onikaki taraan ubuna ma kunikaina, bwa a mainaina man raneanea, ao a taetae ma ngaia uoman burabeti, bwa Eria ao Mote, ake a kaoti ma te mimitong. A bon taekina matena are e na kaboo iai aia bure aomata ni kabane. E na karaoaki aei i Ierutarem. Ao ngke a nako, ao e taku Betero nakon Iesu, Ai tamaroara menara ikai. Ti na katei tenua te uma, teuana ibukim, ao teuana ibukin Mote, ao teuana ibukin Eria. Ao ngke a bon atong aikai, e roko te bwanaa man te nang ae kangai, Bon natiu aei ae rineaki irou, kam na ongo irouna. Te tia reirei! Te tia reirei! I a bubutiko bwa ko na nora moa natiu te mwaane. Taiaoka, taiaoka buokia. Bon ti ngaia natiu. I a tia ni butiia am reirei bwa a na buokiia ma a aki kona. Te roro ae aki onimaki, ae buakaka. Ma anne riki au tai ma ngkami, ao ma anne riki au tai n taotaona nanou. Uota mai natim. E raoiroi naba uruna. Temanna ana reirei Iesu e titirakinna ni kangai, Reireira aran te tataro, n aron Ioane ae reireiniia ana reirei. Ngkana kam tataro, ao taekina aei. Tamara are i karawa, e na tabuaki aram. E na roko ueam. E na tauaki am taeka i aon te aba n ai aron tauana i karawa. Anganira n te bong aei karara ae ti a tau iai. Ao kabwarai ara bure n ai arora ngkai ti kabwarai aia bure akana bure nakoira. Ao tai kairira nakon te kaririaki, ma kamaiura n te buakaka. Bubuti ao ko na anganaki. Ukeuke ao e na reke iroum. Karebwerebwe ao e na kaokaki nakoim. Bwa ane bubuti ao e na anganaki. Ao ane e ukeuke ao e na reke irouna. Ao ane karebwerebwe ao e na kaokaki nakoina. Kam kona ngkami kaaro n anganna natimi te naeta ngkana e bubuti te ika? Ke ngkana e bubuti te bunimoa, ao ko kona n anganna te tikobian? Aomata aika kam buakaka, kam ata te anganiia natimi baika raraoi. Mwaitira riki Tamami are i karawa te kan anganga te Taam n Nei ae Raoiroi nakoia ake a butiia. I tuangkami bwa kam na aki raraoma ibukin kanami ke karabami. Bwa e kakawaki riki te maiu nakon te amwarake, ao te rabwata nakon te kunnikai. Tarai manin anang, a aki tai ao a aki ununiki ke ni kaikoamwarake nakon nneia. Tiaki e boni kakamwarakeia naba te Atua? Ai mwaitira riki kakawakimi nakoia maan aikai. Antai iroumi ae kona ni kamana maiuna ngkana e kona n iangoia man raraomaeakinna? Ngkai kam aki kona ni karaoa te bwai ae uarereke, ao e aera bwa kam na raraoma iai? Iangoi rikiraken kiebun te tawana, bwa a aki mwamwakuri ao a aki bibinoka. I taku nakoimi bwa e bon aki kunnikaiakaki Toromon n ai aron te kaina i buakoia aikai. Ao ngkana e kunnikaiaki iroun te Atua te uteute ae mena i aon te aba n te bong aei, ao man karanakoaki n nin te ai ningabong, ao e aera bwa e na aki kunnikainingkami, ngkami aika akea ami onimaki? Bwa ngkana iai ami onimaki ae ai aron uaan te makeke, ao ngkana ko tuanga te kai teuana bwa e na mwemwen nako taari, ao e na bon ongo iroum. E na bon roko te kaririaki, ma e na reke kain ane karaoa aei. E riai riki nakoina bwa e na kabaeaki te atibu i roroana, ao e na teweaki nako nako marawa, nakon ae kabwakaia akana uarereke nakon te bure. Tera aekakin abanuean te Atua? Bon aekan uaan te makeke are e anaia te aomata n unikia n ana onnaroka. Ao e ikawai ao e a rikirake bwa te kai ae moan te rietata, are a tiku manin annang mwaangana. Kanga ti aki ota n te bwai ae taekinna teuaei. E aera ngkai ko a momoi man am amwarake ma taani bure? Aomata ake a marurung a bon aki tangira te taokita, ma ti ake a aoraki. I aki roko ibukiia akana raoiroi bwa a na raira nanoia, ma I roko ibukiia taani bure bwa a aonga ni kamaiuaki. Tuangira riki rongorongon Uean te Atua. Iai riki. Kam na tai maaku ataei aika kam uarereke, bwa Tamami are i karawa e rangi ni kukurei n anganingkami Ueana. Ngkana iai ami kaubwai iroumi, ao kaboa nako nakon ake a kainnano. Kaikoi ami bwai nakon te tabo are e aki kona n uruakaki ao manibua are karawa. Ibukina bwa e bon aki kona te tia ira n anai bwai iai, ao n ururu te tia urubwai. Bwa ike e mena iai am kaubwai, ao e mena naba iai nanom. Te aine, ko marurung man aorakim. Noria, noria, e marurung, bon te kakai. Eng, bon te kakai. Tara te aine bwa e a marurung. E na neboaki te Uea. 18 ma te ririki e na kawakiniko te Atua te tia reirei. Bon nanobong te bong n riai ni mwakuri, ma tiaki n te Tabati n aron ae a karaoaki ngkai. Taani mwamwanaa te aba, antai iroumi ae ngkana iai ana man te ati, ao e aki anaia ngkana e bwaka n te mwanibwa n te Tabati? Tiaki, e riai bwa e na kabwaraki te aine aei mani kabaeana n te Tabati, ae natin Aberaam, ae kabaea Tatan inanon 18 te ririki. E riai ke e aki kainaomatana n te Tabati? Te tia reirei ae karaoiroi, tera ae N na karaoia bwa e aonga n reke irou te maiu are aki toki? Ko aera ngkai ko atongai bwa I raoiroi? Akea ae raoiroi bwa ti temanna, bwa te Atua. Ko a tai taian tua. Ko na tai wene ni bure, ko na tai kamateia aomata, ko na tai kaota aron raom n te aro ni kewe. Ko na karina Tamam ae tinam. I toua mwin tua aikai ma ngke te tei ngai. Iai riki te bwai teuana ae ko riai ni karaoia. Ko riai ni kabooi nako am bwai ni kabane, ao anganiia akana aki kaubwai, ao a na reke am bwai i karawa iai. Ao nako mai n irirai. Ma boni ngaira taani bobwai, kaubwai. Ai kangangara rokon te aomata ae kaubwai n Uean te Atua. Bwa e kairin riki te kamero ni mwangamwangan te neiran nakon ane kaubwai ngkana e kan rin n Uean te Atua. Antai ngkanne ae kona ni kamaiuaki? Bwa ike a aki konaki irouia aomata, a bon konaki iroun te Atua. E na bon riki ia aei? E nga Uean te Atua? E aki roko Uean te Atua n te aro ae nanoraki. Akea ae na kangai, noria, arei, ke aei. Ibukina bwa Uean te Atua e mena iroumi. E na roko te tai ae ko tangiria bwa ko na nora te bong teuana mai buakon ana bong Natin te aomata, ma ko na aki noria. N aron te oota ngkana e ota i karawa ao e kaota iterana nakon iterana, ao ai aron naba Natin te aomata n ana bong. Ma e riai ni karawawataki moa ao ni kakeaki irouia aomata n te bong aei ke ni boong aikai. E kai mauna karawa ma aonnaba, ma e bon aki kona ni kakeaki te tamururu man te tua. Ma I tuangkami bwa a mwaiti burabeti ma uea aika a tia n iango bwa a na taratarai baika kam nori, ma a bon tia n aki nori. Ao ni kakauongo baika kam ongora iai, ma a bon aki ongo. Tera ae ti na karaoi? Tera ae taekinaki n te aia koroboki aika tabu? Kam kangara ni kabwarai. Tangira Iehova ae Atuam ma nanom ni kabane, ma tamneim ni kabane, ma korakoram ni kabane, ma am iango ni kabane. Ao tangira raom n ai aron tangiram i bon iroum. Ko koaua. Karaoa aei ao ko na maiu. Ma antai raou? Iai te aomata temanna ngkoa ae mwananga mai Ierutarem nako Ieriko ngke a taua taan ira. A tanabwaia, a oreia, ao a katikua ngke e a kaan mate. E rianibwai n rikekei te ibonga, ao ngke e nora te aomata aei, ao e nako nako n itera n te kawai are teuana. N te aro naba aei, ao e rikekei te tia mwakuri n te tembora. E kararoa te aomata naba aei ngke e noria, n nakonako n itera n te kawai. Ma e rikekei te I-Tamaria ngke e mwananga n te kawai, ao e a roko n te tabo are e mena iai te aomata. Ao ngke e noria, ao e kaonaki nanona n te nanoanga. E kawara te aomata aei, ao e a kabwaroa te bwa ma te wain i aon ikoakina, ao e a kabaea ikoakina. Imwina, ao e a katoka i aon ana man, ao e a uotia nakon te auti n iruwa, ngke e a kawakinna iai. N te bong are imwina, ao e a angan te tia kawakina te auti n iruwa te mwane, ao e tuanga bwa e na kawakina te aomata. Ao e taku, "Ao ngkana I oki, ao N na kaboa mwina are ko a tia ni kabanea ibukina." E nga mai buakoia naake teniman are e a tia ni karaoa tibwana n aron te rao nakon te aomata are e tauaki irouia taan ira? Teuare e a tia n akoia. Ngkoe, karaoa naba ae arona. Tai tukiia ataei aika a uarereke nakoiu. Kanakomaia, ao tai tukiia, bwa aia bwai Uean te Atua. E koaua ae I tuangkami bwa ane e aki taua bukin Uean te Atua n ai aron te tei ae uarereke, ao e bon aki rin iai. Ane e butimwaea te tei ae uarereke n arau, ao e butimwaeai naba. Ao ane e butimwaeai, ao e butimwaea naba teuare kanakoai. Bwa ane e karinanoa i buakomi, ao e na karietataaki. Ei, tera ae riki? Tera ae karaoaki? E rirarikira Iesu are te I-Natareta. Iesu! Iesu! Iesu, nanoangai! Tera ae ko tangiria bwa N na karaoia nakoim? I kan nora aba. Ko na nora aba. E a kamaiuko am onimaki. I a nora aba. I a nora aba. I a nora aba. Ngke e mwananga Iesu i aoni kawaina nako Ierutarem, a kaitibo ma ngaia aomata aika uanao n taabo nako. A tirakinna aomata bwa e na kaota te kawai nakon te kamaiuaki, ao n reireia riki aron Uean te Atua. A moanna aomata ni kariaia ke ni butimwaeia, ao ni karikia bwa aia uea ao aia tia reirei. Iai te tia rikoa te angabwai i Ieriko, ae arana Takaio. E rangi ni kan nora Iesu, ma ngaia are e tamwarakea te kai ae te tikumorea, bwa e aonga n rietata i aoia aomata aika bati. Bwa ko ruo Takaio, bwa e riai bwa N na mena n am auti n te bong aei. Au auti? Yes, excellent. Ongora, I anganiia akana aki kaubwai iteran au bwai nako. Ao ngkana tao I taua ana bwai te aomata ni babaka ni kawai, ao I a manga anganna aua te tai kataboroana. I aki kakoaua. Are ti a angabwai, e na manga boni kabubumui n ana angabwai. Bwa ni kanganga anne. E roko te maiu n te auti aei n te bong aei. Bwa e a roko Natin te aomata bwa e na kukureia akana a bua bwa e na kamaiuia. Ongora. Ti na nako Ierutarem, ike a taetae ni burabetiaki iai bwaai ni kabane aika taekan Natin te aomata, ao a na boni koaua. E na anganaki Tientaire ngaiia. A na kaenaena, a na karaoi bwaai ake e na mama iai, ao a na bawareia. E na batiboaki, ao e na kamateaki. Ma e na manga uti n te katenua ni bong. E ngae ngke e kaman ataia Iesu bwa e na kamateaki ibukin aia bure kaain aonnaba, ao e bon toua naba kawaina nako Ierutarem. A mwaiti aomata aika aki mwareirei n rokona, ao ni kaotia man taekinna bwa boni ngaia aia Uea. Ma tabeman mataniwiia kaain te aro n I-Iutaia i buakoia aomata aika bati, ao a kukuura kabuakakaan Iesu. Te tia reirei, tuangia am reirei bwa a na aki karongoa. I tuangkami bwa ngkana a kainabwabu ao a tii karongoa naba taian atibu. Ngke e kaania Ierutarem Iesu, ao ngke e taraia, e taonna te tang. Ko bia ataia ae boni ngkoe n am bong naba aei. Ko a tia n ata te kawai ibukin te raoi, ma ko a tia n aki noria. Bwa ane e na roko boong ake a na karaoa te marua ma te oo ni buaka i rarikim am kairiribai, n tauko mai rarikim nako. Ao i nanon oa aikai a na kamau nako ngkoe ma natim. Ao a na aki katuka te atibu teuana i aon teuana iroum. Kioina ngkai ko aki ata te tai are e na roko iai te Atua ni kamaiuko. E bon tia n riki te tembora i Ierutarem bwa kanga te tabo ni uobwai, ao e itiaki te tabo n tari mauri ae mimitong man tabo. Ko aki a kangai, ao te mwaneaba te toro mwaneabau, ao ngkami kam a karaoia bwa n aia taan ira. Katokia! Katokia! E rikirake te kauntaba i buakoia mataniwin te tautaeka ao taani kairiri n te aro, ibukina bwa aomata a taku bwa te Uea Iesu. A boni maaku taani kairiri ngkana e toki ao ni mauna mwaakaia i aoia aomata. Ai ngaia are a karaoi babaire aika raba n eka nako Iesu. Ao i bong ake a kakannato ma mataniwi aomata ao taani koroboki a kukuura kamateana, ma a bon tabe n rikirake mwaitiia taan ririmwina i buakoia I-Iutaia, ao a uana naba ma taan totokoia irouia uaake kabuakakaia. Ngke e mena n te tembora Iesu, e nora te aine ae kaawa are e anga uoua te bene. E koaua ae I tuangkami bwa e anga ae mwaiti riki te aine aei nakoia akanne te mwaangina. Bwa a bane uakanne n anga aia bwaintangira bane ni kaubwaia ao a aki kabanea. Ma neienne e aki kaubwai, ma e kabanea ana mwane are irouna n aki kanikirana. Tuangira, te mwaaka ra ae ko taekin iai baikai? Antai ae anganiko te mwaaka anne? N na titirakiniko. Tuangai, e nako mairoun te Atua ke te aomata te mwaaka ni bwabetito are karaoia Ioane? Tera ae ti na taekinna? Ngkana tao ti kangai mairoun te Atua, ao e na kangai, e aera ngkanne kam aki kakoaua Ioane? Ao ngkana tao ti kangai mairoun te aomata, ao e na bane ni karebanaira aomata aikai, bwa a kakoaua te burabeti Ioane. Tiaki ata te tabo ae nako mai iai. Ao ngai N na aki tuangkami boni mwaakan antai ae I karaoi iai baikai. Iai ngkoa te aomata temanna ae ununiki n ine ni kureebe. E anganiia taan ribana ao e kitana mwengana ni kamaanna. Ngke e a roko te tai n ikoti kureebe, ao e a kanakoa temanna ana toro nakoia taan ribana akekei bwa a na anganna tibwana. Ao taan ribana a orea te toro ao a kaokia n akea uotana. Ao teuarei e a manga kanakoa te toro temanna. Ao taan ribana akekei a manga oreia ao a bwainkirinna ao a manga kaokia naba n akea uotana. Ao e a manga kanakoa te kateniman toro. Ao te koraki akekei a kaikoakia naba ao a tewea nako. Ao te aomata are ana bwai te ine ni kureebe e taku nakoina, Tera ae N na karaoia? N na kanakoa natiu ae tangiraki. Tao a na boni karinea teuaei. Ma taan ribana ngke a noria n tabe n roko, ao e taku temanna nakon temanna, Aei natin te tia ribana. Ti na kamatea, ao a na riki ana bwai bwa ara bwai. A tewenakoa manin te ine ni kureebe ao a kamatea. Ma ngaia tera ae na karaoia te tia bwaibwai nakoia taan ribana? E na boni kamateia aomata akanne ao e na anga ine ni kureebe nakoia aomata tabeman. Tera ngkanne ae nanonaki n te karaki aei? Te atibu are a kakea bongana taani kateitei e a oneaki bwa te bwai ae moan te bongana nakoia ni bane. Naake a bwaka i aon te atibu anne a na koreaki nakoni mwakorokoro. Ao ngkana e bwaka te atibu anne i aon temanna, ao e na kamanatua nakoni bubun aontano. Te tia reirei, ti ataia bwa te bwai ae ko taekinna man reirei e boni koaua. Ti ataia bwa ko aki kuba nakon nakoaia aomata, ma ko ti reirei te koaua ibukin ana babaire te Atua ibukin te aomata. Tuangira, e kaa nako ara tua te kabwaka te angabwai nakon te embera n Rom ke e aki? Kaota nakoiu te mwane. Antai tamneina ao arana aika i aona? Ma ngaia anne kam na anga ni kaitara are ana bwai Kaitara, ao angan te Atua ake ana bwai te Atua. Ngkai tuan te borena are aki karikaki e tabe ni kaan, are aranaki bwa te toa ae te riao. Ao Iesu e karimoaia Timoni Betero ao Ioane bwa a na katauraoa te amwarake n toa. rangi ni kanikana te toa ae te riao aei ma ngkami imwain karaoatau. Bwa I taku nakoimi, N na aki manga amwarake n aei ni karokoa kakororaoan Uean te Atua. E na katituaraoaki te Uea ae Atuara ae uean bwaai kakarikaki n te aonnaba are e anga uaan te kureebe. Anaa aei ao tibwaia i marenami. Ao I taku nakoimi, N na aki moi n uaan te kureebe ni karokoa rokon Uean te Atua. E na katituaraoaki Iehova ae Atuara, ae Uean te aonnaba, ae karika te berena man te aba. Rabwatau aei ae I anga ibukimi. Kam na karaoa aei bwa kanuringau. Te mwangko aei te berita naba ngkai i nanon raraau ae kawaeaki ibukimi. Ao noria, e mena bain teuae e nang kamwanei ma ngai i aon te taibora. Ao e koaua au baria ma te natin te aomata n ai aron motikan taekana iroun te Atua. Ma e na reke kain te aomata are kamwanea te Uea. E aki kona. Te Uea, atonga aran ane e na kamwaneko. Ane e kan riki ni kakannatoriki i buakomi, ao ke katotonga aron ane uarereke riki. Ao te mataniwi n ai aron te toro. Bwa antai ae kakannatoriki? Ane e tekateka n amwarake, ke ane e katia n tai n te amwarake? Bon ane e tekateka. Ma ngai buakomi bon te tia katia. Kam a tia ni memena ma ngai ni kariri au. Ao ngkai e a tia n anganai te mwaaka n tautaeka Tamau, ao ngai N na manga anganingkami te mwaaka ae ai arona. Kam na amwamwarake mani momoin au taibora n ueau. Ao ane kam na tekateka i aoni kaintokan ueau n tautaeka i aoia baronga n Iteraera ake 12 baronga. Nanona akea te tia kamwane. Timon, Timon, noria, e a tia te riaboro n iangoia bwa e na kataingkami ni kabane, ni kakoroa te raori man te buaka, n ai aron te tia rebana ngkana e kakoroa te wita man nanana. I a bon tia n tataro ibukim Timon, bwa e na aki mamaara am onimaki. Ao ngkana ko rairaki nakoiu, ao ko riai ni kakorakoraia tarim. Te Uea, I bon tauraoi n iririko nakon te auti ni kaikain, ao mani mate ma ngkoe. I tuangko Betero, bwa imwain tangin te moanimoa, ao ko na bon tia ni kakeai tenua te tai. Ngke I kanakoingkami ngke akea ami mwane, ao akea kanami, ao akea ami kau, a kai nanomi n te bwai teuana? Aki kai. Ao ngkai, ane iai ana mwane, ao ke uotia ma kanana. Ao ane akea ana kabaang, ao ke anga ninirana ni kaboa ana kabaang iai. Bwa I taku nakoimi, bwa e nang kakoroaki bukin ana taekinaki n te Baibara i bukiu ni kangai, Ao e warekaki i buakoia taani bure, ao bwa ake koreaki buoa a nang boni koaua. Noria, aikai uai te kabaang te Uea. E tau. Ao a kabowi unimwaane n te aro n noria bwa tera te anga are e na katiaki aron Iesu iai. Ao e roko Tatan i nanon Iuta Itakariota, are boni ngaia temanna ana reirei Iesu i buakoia ake 12. E kabowi ma ibonga bwa a na iraanna ni kamwanea Iesu. E kitana Ierutarem Iesu, ao e nako n te maunga are Oriwete n tataro iai. Ngke e roko iai, e taku nakoia ana reirei. Tataro bwa kam na aki reke n te kaririaki. E kamwanea Iesu Iuta Itakariota, ti ibukin 10 te mwaibibin tirewa. E a kaman ataia Iesu bwa e kaan te aoa are e na mate iai ibukin aia bure kaain aonnaba, ma ngaia are e tataro. Tamau, ngkana e boraoi ma nanom, ao ko na uota nako te mwangko aei mairou. Ma tiaki nanou ae na iraki, ma bon nanom. Ao te anera mai karawa e kaoti nakoina ni kakorakora. Ao maonona ai aron timtimun raraa aika bubura aika bwaka i aontano. E aera ngkai kam matu? Teirake. Teirake ao tataro bwa kam na aki bwaka nakon te kaririaki. Iuta. Ko kamwanea Natin te aomata n te kaboria? Te Uea, ti na aron te kabaang. Nako mai, tau. E a tau ikanne. Te kakai. E riai bwa kam na nako mai ma ami kabaang ao ami ambo n ai aron tauan te tia kamwarua. I memena i buakomi n te tembora n te bong ae koraki, ao kam aki katika iai. Ma aei ami aoa ni mwakuri, ngkae e korakora mwaakan te riaboro. Ao a moanna ana reirei Iesu n rabanako n te roto n tou. Tau. Taua raoi. A kairia tautia nakon te kabowi ao a kaenaena bwa aia uea I-Iutaia. Te aomata naba aei bon raon Iesu. Neiko, I aki kinaa. I bon noriko naba ma ngaiia. Am toro aika a uotaeka. E uara ngkana ko a manga antaeka iroum temanna? Boni ngkoe naba temanna i buakoia. Ma tiaki ngai. Bon te koaua bwa raraon Iesu teuaei, bwa bon te ikarirai naba ngaia. I aki ata te bwai ae ko kataia n taekinna. Ao e rairaki Iesu n tara Betero. Ao Betero e uringa are e tuangaki iroun te Uea. Ngkana e tuai n tang te moa n te bong aei, ao ane ko na katenua kakeaua. Te Uea, kabwara au bure. I a tia ni kairua. I tangiriko. Kabwara au bure. Kaotia, antai ae uroiko? Taetae ni burabeti bwa antai ae na uroiko imwina? Katokia. I tuangkami bwa kam na katokia. Kairia nako matan te bowi. Karaoa aia bowi unimwaane n te ekaretia n titirakina Iesu. Tuangira, uningkoe te Metia? Ngkana I tuangkami, ao kam na bon aki kakoauai. Ao ngkana I titirakiningkami, ao anne kam na bon aki kaekaai. Imwin ngkai, ao ane e na tekateka Natin te aomata i angaatain te Atua ae mwaaka. Bon ngkoe ngkanne Natin te Atua? Eng, bon ngaia anne ko taku. Ao ngaira ti a tia n ongo are e taekinna. Ti na kairia nakon Birato. Eng, eng, kairia nako. Ao a uotia nako matan Bonti Birato, ae te kabanea ni motibuaka i buakoia taan tautaeka n Rom, ae babaire ibukin taurakiia i aon te kaibangaki ngaan aomata. Ao tera ae kam tangiria ikai n aoan te ingabong aei? Ti kunea te aomata aei bwa e kataia n anai nanoia ara aomata. E karika te karongoa ae bati i nanon te tabo ni mwakete n te tembora. Ana tera teuanne? I aki nora ana bure teuaei, akea ana bure. Ti kunea bwa e bure. E tuangiia naba bwa a na aki kabwaka aia angabwai nakon te embera. Ao e taku bwa ngaia te Metia, ao te Uea. Te Uea? Aia Uea I-Iutaia ngkoe? Eng, boni ngaia ngai. E moanna mai Kariraia ao e a manga roko naba ikai. I Kariraia? Bon te I-Kariraia te aomata aei? Ngkai ngaia anne, ao ti na kanakoa nakon Erote. Tiaki e boni mena naba i Ierutarem? Kairia nakon Erote. Antai are ko atonga bwa ngaia ngkoe? Antai are ko atongiia bwa am reirei? E taekinaki irouia aika bati bwa ko kona ni karaoi kakai. Karaoa te bwai teuana ibukiu. Au Uea, e a tia n anaana i nanoia aomata nako, ao e aranna bwa te Uea. Te aomata aei, te Uea? Te Uea ae rine. Karawata oroia. Kaokia nakon Birato, bwa ao aei ana tabo. Bon akea te bwai ae e tia ni karaoia te aomata aei ae riai kamateana iai. Ma ngaia are e na oreaki, ao e a inaomatanaki. Ko na kainaomata nakoira temanna te aomata n te tai aei. Kainaomata nakoira Baraba. Ao kaira nako te aomata aei. Eng, anganira Baraba. Tauria n te kaibangaki. Tauria n te kaibangaki. Ngkoe, ao ngkoe, kataerea. Ao a kakorakoraia n takarua ni bwanaaia ae korakora bwa e na riai ni kamateaki Iesu n te kaibangaki. Ao Birato e motika taekan Iesu bwa e na kamateaki. E kainaomata Baraba, are e tangiri aomata, ae e a tia ni kainaki n te auti ni kaikai ibukin ana kakiriwe n tiri aomata. Ao e anga Iesu nakon nanon bai aomata bwa a na kamatea n te kaibangaki. Ao tautia a tuanga Timon te I-Kurene bwa e na uota ana kaibangaki Iesu. nanoangaiko te Uea, moin te bai, oi te Uea. Ainen Ierutarem, tai tang ibukiu, ma tang ibukimi ao ibukiia natimi. Bwa ngkana riki baikai ngkai e maiu buakonikai, ao tera ae na riki ngkanne ngkana e a mwau? E na buokiko te Atua. Ti na tataro ibukim. Tamau, kabwarai aia bure bwa akea tao ae karaoia. E a tia ni kamaiuia tabeman ke e boni kamaiua bon irouna? Eng, kamaiuko ngkana te Metia ngkoe. Eng, ruo man te kaibangaki. Kaota nakoira teuana mai buakon am kakai. Ao e tauraki Iesu n te kaibangaki i marenaia taani kamarua aika uoman ni kakoroa bukin te taetae ni burabeti. Ao tautia a kaiwani kunikaina man tibwai. Ao e kanimwaki te kanikina i etan atuna ae kangai, Aia Uea I-Iutaia teuaei. Kamaiu, ko ngkana aia Uea I-Iutaia ngkoe. Tiaki ngkoe te Metia? Kamaiuko ao kamaiuira. Ko aki maaka te Atua? E anganaki te reke ni kai n ai aron naba ae ko a tia ni karaoi, ma e aki karaoa te kairua. Iesu, uringai ngkana ko a roko bwa te ura. I berita nakoim n te bong aei, ao ko na mena ma ngai i Barataiti. N te tai aei ae bon te tawanou, e karokoaki aon te aba ni kabuta n te maan ae 3 te aoa ni karokoa te aoa 3. E raeuaki irokin te umwantabu are i nuka, mai eta nako nano. Tamau, I kaaki tamneiu inanon baim. Ao ngke e a tia n nora arei riki ma taniwia tautia, e kamoamoa te Atua ni kangai, E koaua bwa te aomata ae raoiroi teuaei. Ao Ioteba te I-Arimatea, ae te tia kabowi temanna ae raoiroi, e karekea te kariaia mairoun Bontia Birato bwa e na kawenea rawatan Iesu n te ruanimate imwain te bong n taromauri are e moa mani bungin taai. Kabwara ara bure, bwa ti rimwin rabwatan ara Uea. Kam a butimwaeaki ni kabane ma nakomai, e a kaan te Tabati. N tingaroron te Tabati, a roko n te ruanimate, ao uoti baike a boiarara ake a tia ni katauraoi. A nora te atibu bwa e a bon tia n rabina nako man te ruanimate. Ma ngke a rin, ao a noria bwa akea rabwatan Iesu n te ruanimate. E aera kam ukoukoa teuare maiu bwa ko a mate? Akea aikai bwa e a tia n uti. Uringa are e a tia n taku nakoimi ngke e mena i Kariraia, Ao Natin te aomata e na anga te aba nako nanoni baia taani bure, e na kamateaki n te kaibangaki ao e na manga uti n te katenibong. Ongora, ongora, e a tia n rabina nako te atibu. Ngke ti rin, ao ai akea rabwatan te Uea. Bwa e a tia n nako. Ia, e a bua. Ao uoman mwaane aika kaoti nakoira, anera aika raneanean ai aron taai. Ao a taku nakoira, Bukin tera bwa kam ukoukora te Uea ae maiu i buakon aia maate? Bon te koaua. Kakoauaira. Kakoauaira. Ti noria. Nako noria ngkami, akea kaain te ruanimate, e a tia ara Uea n nako. Betero, ko riai ni kakoauaira. E kaoti Iesu nakoia uoman reirei. A kuba nako, ao a oki rikaaki n tuangiia tabeman bwa e a bon tia n uti Iesu. Ngke a boni kuba n taekinna, ao Iesu e mena naba i buakoia. Ke e mena te rau i aomi? E aera ngkai kam kiruwe? E aera ngkai a waerake nano n nanokokorakin ami iango? Tarai baiu ma waeu ao noria, bwa boni ngai ae boni ngai. Ringai ao kam na ataia. Bwa akea irikon te tamnei i aorina n ai aron ae kam noria bwa iai irikou ma riu. Aikai bwaai ni kakoaua ake I atong taekaia nakoimi ngke I memena ma ngkami ngkoa. Bwa bwaai ni kabane ake a koreaki buu ni bukin tua n aia aro I-Iutaia ao n taetae ni burabeti ngkoa a kakoroaki bukiia. Aei are koreaki, bwa e na kamarakaki ni kamateaki te Mesia, ao bwa e na manga uti mai buakoia maate imwin tenua te bong. Ao bwa e na tataekinaki rairan te nano ma kabwaraan bure n arana i buakoia botannaomata ni kabaneia, ni moa n tataekinaki mai Ierutarem. Bon taani kakoauai baikai ngkami, ao ngai N na uota mai ana berita n akoi Tamau nakoimi. Kam na riai n tataninga i Ierutarem ni karokoa ae ruoningkami te mwaaka mai eta. E na kakabwaiaingkami man kakawakiningkami te Uea. I anganaki te mwaaka ni kabane i karawa ao i aon te aba. Ma ngaia ae kam na nako n reireingia botannaomata ni kabaneia, ni bwabetitoiia n aran te Tama, ma te Nati, ao ma te Tamnei ae Raoiroi. Reirei bwa a na kabaneaki baike I tuangkami n tauaki. Ao noria, I a memena naba iroumi n taai nako, ni karokoa tokin aonnaba. Amen. E kuneaki bwa te ruonimate are e kaakaki iai rabwatan te Uea ae Iesu, ai akea kanoana. Tenua te bong imwin kamateana n te kaibangaki, ao e a manga uti man te mate. E a maiu. E kan rin i nanomi? Bwa e kangai Iesu: Boni ngai te manga uti ao te maiu. Ane e onimakinai, ao ngae ngke e a tia ni mate, e na manga maiu. E a kaan ngkai 2000 te ririki imwin utin Iesu man te mate. Ao e boni maiu naba n te bong aei, ma mwaakana ae korakora ae taona aonnaba. Ni bubuan ririki aika bwakanako, a maiu aomata aika rietata ma tokiia bon te mate. Taan tautaeka, taan reirei, taan rabakau, taan wanawana, tao kitan te aro, a boni maiu ma tokiia naba bon te mate. Iesu e bon tiku naba ni maiu ni karokoa te bong aei, ao bon te aomata ae rangi n okoro ae e tia ni maiu n te aonnaba aei. E kaokoro bungiakina, e taekinna nakoira te Baibara bwa e bungiaki mairoun Nei Maria ae te Kibono. E kaokoro maiuna, e oti ni maiuna bwa iai te mwaaka irouna. E maiuna te maiu ae mimitong ae akea te bure iai, ae karaoi kakai aika kamimi, aika korakora nakon ae a tia ni karaoaki imwaina, ao aika karaoaki imwina ngkai. E kamimi ana taeka ni kamaiu, e anga te tangira, te kaburebure, ao kawain te maiu ae boou nakoia ake a mwaneia bwa aia Uea ao aia tia Kamaiu, bwa e ike nako iai rongorongona, ao a kona n noraki bwaai aikai n riki: te maiu ae boou, te kantaninga ae boou, ao kuneakin nanon te maiu ae mimitong. E kamimi matena i aon te kaibangaki. 2000 te ririki n nako, te Atua ae Uean aonnaba e a kanakoa Natina ae te ririki temanna ae Iesu, bwa e na riki bwa te karea ni kabwarabure ibukin aia bure aomata nako. E mate ibukimi. E kamimi manga utina. Tenibong imwin matena, ao e riki te bwai ae moan te kamimi n rongorongon te aonnaba, bwa e a manga uti man te mate. Bungiakina, maiuna, matena, ao manga utina, a kakoaua aran are e bon taku bwa bon Natin te Atua ngaia, ao aia tia Kamaiu aomata ni kabane. Bon Iesu Kristo aei ae maiu n te bong aei. E kan rin ni maium, e na kabwarai am bure, ao e na anganiko te mwaaka ni kona ni maiuakina te maiu ae raoiroi. Ongora n ana taeka. Nako mai nakoiu ngkami akana kam koa man rawawata, ao N na motikirawami. Boni ngai te kawai, te koaua, ao te maiu. Akea ae nakon te Tama bwa ti mairou. E taku te Baibara bwa a bane ni bure ma n aki karekea te neboaki mairoun te Atua. E kangai naba bwa boon te bure te mate, ma ana bwai n tituaraoi te Atua te maiu are aki toki iroun Iesu Kristo ae ara Uea. Ngke e mate Iesu, e kainaomatako man am bure. Ao ngkai e tauraoi ni kan rin i nanoni maium. Noria, I tei n te mataroa ao I karebwerebwe. Ngkana iai te aomata ae ongo bwanaau ao e kauka te mataroa, ao N na rin nakoina. Bwa ngkana ko kani maiuakina ana tangira, ana kabwarabure, ao ni karekea te maiu ae aki toki, ko na riai ni butimwaea ana karea te Atua ibukin kabwaraan am bure, ao ni karinna ni maium n te onimaki. Ngkana motin nanom aei, ao ko na tataro n te tataro n onimaki, ao Iesu Kristo e na rin i nanoni maium. Aei te tataro, N na atonga moa. Te Uea Iesu, I tangiriko. Ko rabwa ibukini matem i aon te kaibangaki ibukin au bure. I kauka mataroan maiu ao ni butimwaeko bwa au Uea ao au tia Kamaiu. Tautaekana maiu ao karikai bwaekan te aomata ae ko tangiria ni koaua. Ngkana e boraoi te tataro aei ma nanom, ao tataro iai man am tabo ane ko mena iai. Tataro imwiu ni karaurau ao katotonga n ataekinna. Te Uea Iesu, I tangiriko. Ko rabwa ibukini matem i aon te kaibangaki ibukin au bure. I kauka mataroan maiu ao I butimwaiko bwa au Uea ao au tia Kamaiu. Tautaekana maiu ao karikai bwaekan te aomata ae ko tangiria ni koaua. Amen. Ao ngkai ko a tia n tataro n onimaki ao ni karina Iesu Kristo ni maium, ko na boni kakoaua bwa e a tia n rin ni maium ngke e berita. Noria, I tei n te mataroa ao I karebwerebwe. Ngkana e ongo bwanaau temanna, e na kauka te mataroa ao N na rin nakoina. Ko na naba ni kakoaua bwa a tia ni kabwaraki am bure, ao ko a riki bwa natin te Atua, ao e a reke iroum te maiu ae akea tokina. Ngkana ko kani bwaina te maiu aei are e a tia ni berita iai Iesu, taetae ma ngaia n te tataro ni katoa bong. Ukeukeria naba baira aika kamimi ibukini maium ake a koreaki n te Baibara, ao ko na kakoaua aei ngkana ko a wareware. Bobotaki ma ake a tatangiria ao n taua bukina. Ma ngaia ae ko na bon uringa n taai nako ana berita aika kamimi n aron aei. N na bon aki kitaningkami ke ni mwanuakiningkami. Noria, N na memena i buakomi n taai nako ni karokoa tokin aonnaba.